Okay, here I will explain to you the sine function and cosine function. Okay, so sine and cosine function. Okay, we have the trigonometric here. Okay, so starting from 360 degrees to 90. Okay, it will the oscillation starting from 0 degrees. Okay, then it will continue until straightforward here. Okay, 360 degrees, same as your trigonometrics. It will the position starting from 0, okay, from here until the ending, until the 360 degrees. So also for the waveform starting from 0, okay, it will continue to oscillate by trigonometric rotation also, okay, from 0 to 360 degrees. Okay, now I will explain to you the sine and cosine function. Okay, we see from the trigonometric the degrees. Okay, so from the trigo, okay, starting from 0 degrees, okay, then to here, okay, we call it leading. Okay, then from 0, okay, at the backward we call it lagging. Okay, we call it lagging. Okay, now for the sine function. Okay, for the sine function, we have y equals to sine x. Y equals to sine x. Okay, x is become to 0 degrees. Okay, berapa dia punya starting daripada kosong, daripada pi over 4, 45 degrees, 90 degrees, 135 degrees, okay, 180 degrees, 25 degrees, 27 degrees until 360 degrees. Macam mana waveform dia? Okay, kalau you tekan calculator pun you akan dapat. Okay, contohnya y sama dengan sin x, y sin 0 degrees, you akan dapat value dia sama dengan 1. Sorry, y kosong, y sama dengan sin 0 degrees, you akan dapat 0 value dia, amplitude dia lah. Okay, so kalau y sama dengan sin pi over 4 ataupun 45 darjah, you akan dapat 0, dia punya amplitude is 0.7, bukan amplitude, sorry, dia punya floating waveform dia, you akan dapat 0.70 volts, contohlah kalau voltage kan. So dekat pi over 3 ataupun dekat pi over 2 90 darjah, you akan dapat dia punya value of y dia sama dengan 1. So by instantaneous plotting ni, you akan dapat setiap satu tu berapa dia punya value of plotting waveform ni lah, untuk kalau darjah dan dia punya y dia. Okay, dekat paksi y tu apa. So kalau untuk so dia akan habis lah. So you plotting the instantaneous tu by plotting ni, so you akan dapat satu complete cycle sampai 360 darjah. Okay, dan you bila masukkan degrees berapa, pi over 4 contohnya sama dengan 45 degrees. So you type dalam calculator, you masukkan y sin 45 degrees, berapa you akan dapat. So this time you akan dapat, kalau 40 darjah 0.701. So kalau 1 berapa, 90 darjah. So 10 darjah you akan dapat 1. Okay, so pi over 2 ni mewakili radian, maknanya kalau 90 darjah tu mewakili dalam degrees lah. Okay, itu saja. Okay, kalau untuk cos macam mana? Okay, ni sine function. Okay, kalau untuk cos macam mana? Cosine function. Cosine function ni dia terbalik. Maknanya kalau you masukkan y sama dengan cos 0, you akan dapat berapa? Sama dengan 1. Dia bukan kosong. So starting untuk cos, dia bermula dengan cos 0 degrees ataupun cos 0 radian, you akan dapat sama dengan dia punya value instantaneous dia dekat y ni adalah 1. Maknanya kalau ni amplitude lah paling tinggi kan, 1. Okay, 1. So kalau maksudnya starting untuk cos ni dia bukan kosong, maknanya cos 0 degrees not 0. Cos 0 degrees equals to 1. Okay, 1. Okay, tengok pula kalau cos 45 darjah 45 degrees or in radian pi over 4 berapa? Kat sini kan 0.707, you akan dapat this value lah, 0.07 here. Sama juga yang lain tu, dia just plotting you until you get until 360 degrees sampai 360 darjah. So here, okay, from the graph trigonometric or the waveform, okay, you boleh bezakan antara sine function dengan cosine function. Sine function starting at 0,
Okay, kalau cosine function starting dekat 0 ni, dia punya plotting dia bukan kosong tapi adalah 1. Okay, dekat y dia. So kalau kita tukar pada voltage ke current nanti sama juga. Cosine function sin kosong bukan kosong. Okay, sin 0 degrees is apa value dia? 1. Kalau dalam equation, depends pada equation. Okay, tapi the basic one is y equals cos x. Okay, bermakna kalau cos kosong sama dengan 1. Okay, dia bukan kosong. Okay, boleh beza antara sin function dengan cosine function. Okay, tolong nak tegaskan kat sini. Okay, omega t is delta perubahan t delta terhadap t. Okay, so bila kita klik dengan t ni, okay, kan omega sama dengan delta t over dt. Okay, bila kita klik dengan t, so omega t ni, okay, kita panggil dia juga sebagai theta degrees. Omega t ni sama dengan theta. Kan equation kita sama dengan contohnya v sama dengan Vm cos omega t plus v, right? So omega t ni sebenarnya adalah dalam bentuk theta juga. Okay, short form dia lah. Okay, so x di sini pun mewakili theta ataupun omega t in gradient. Okay. Okay, saya tunjuk lagi sekali contoh. Okay, graph of the sine function, basic knowledge to know sine function graph. Okay, dia kata dalam soalan ni, to sketch the graph of Vt equals to sine omega t, first locate the key points. Okay, so these are the maximum point, the minimum point and the intercept. Okay, so kalau kita nak gunakan the equations, Vt sama dengan sine omega t tu kita dah buat tadi kan sebelum ni, equation tu kita boleh cancel out, so omega t sama dengan theta. Okay, so Vt sama dengan sin theta juga. Okay, sekarang kita ada omega t, berapa dia punya theta, berapa degrees, ini adalah radian tu boleh bertukarlah, pi bagi 2 sama dengan 90 darjah, yang ni 180 degrees. Okay, dan seterusnya. So bila you buat sin kosong berapa dalam degree sebenarnya radian boleh, sin kosong sama dengan kosong, sin 10 darjah sama dengan 1, sin 180 degrees sama dengan 0. Okay, sin 3 pi over 2 sama dengan minus 1. Okay, seterusnya. Okay, bila you plotting dalam graph, then you plotting dalam graph, dalam you punya graph ni kan, so bila you plotting dia akan dapat ni lah. Okay, this is our reference for Vt sama dengan sin omega t. Okay, this is our macam ni nak lukis tu, you tengok lah, you buat graf macam ni, table, so you lukis seperti mana, daripada kosong berapa, kalau sin kosong berapa, kalau sin 10 darjah berapa. So sin 180 degrees you akan dapat berapa value kosong balik lah. So sin 270 in degrees or in radian 3 pi over 2 you akan dapat minus 1 here. Okay, so just a simple waveform how to recognize sine function. Okay, next is a cosine function. Okay, cosine function sama tadi kita buat v ni, I boleh je mana-mana, I or v is same lah. Okay, the same derivation, definition. Okay, bila cos, okay, y sama dengan cos omega t, omega sama theta kan, cos theta. Okay, theta it can be in radian or degrees. Contoh sekarang bila you tengok, you plotting your graph. Okay, saya buat dua, saya buat satu bawah ni radian, bentuk radian 3 pi over 2, atas ni dalam bentuk degrees. Okay, so bila you plotting, okay, okay, cos 0 radian ataupun cos 0 degrees, cos kosong 0 degrees, you akan dapat 1. Okay, 1. Okay, cos 90 degrees you akan dapat kosong. Okay, macam inilah rupa bentuk cosine function you. So cos 180 degrees you akan dapat minus 1. Okay, macam inilah you punya basic function of your graph for cosine function. Okay, so clear how to differentiate between sine function and cosine function, the graph. Okay, the graph of cosine and the sine function. Okay, now I will show you, okay, between these two graph, cosine and sine function.
Okay, macam mana dia punya bentuk? Okay, for the first graph, this one is a sine function. I know because starting point is 0, sine 0 degrees is 0. Okay, this is the first equation. The second equation, the second graph is cosine graph. Okay, you tengok ni. Sebab apa I tahu? Daripada kita dah buat dari dia punya locating waveform tu, cos 0 degrees equals to 1. Okay, sekarang from face to face, saya tukar pada warna oranye lah. Nampak daripada sini, daripada peak to peak. Peak at the cosine and peak at the sine function. Dekat sini dan dekat sini. Tak nampak Okay, dekat sini dan dekat sini. Okay, dekat sini dan dekat sini. Okay, this is a phase different. It's a phase different between cosine dengan sine. Dekat peak dekat cosine, peak dekat sine function. Berapa perbezaan antara peak to peak tu adalah 90 darjah. Daripada graf ni you boleh tengok memang you boleh tengok, bermakna sekarang cosine yang leading compared to sine function. Okay, cosine yang leading 90 darjah. Kalau you buat dia punya trigo, okay, ni kosong kan, ni 90 darjah. Okay, yang ni 180 degrees, 27 degrees, 360 degrees. Kalau awak tengok daripada sini, yang mana dulu yang akan mendahului daripada sine? Maknanya sekarang cos dekat sini. Okay, equation dia dekat sini. Ni cos. Okay, yang sin still lagi kosong. So, perbezaan adalah 90 darjah. Bermakna, ini kita boleh konsepkan ni leading. Okay, ni leading, yang ni lagging. So, sekarang cosine function yang leading. Okay, by 90 degrees. Alright. Okay, so bila kita buat macam tu pun sama lah, dapatkan phase difference darjah. So, cosine function leads sine function by 90 degrees. Atau kita boleh cakap, sine function lags, cosine by 90 degrees. Okay, dia ke belakang lah daripada ni. So yang lead sekarang adalah cosine.